Léana glúnta tá ceol á gáisgas na cnoic timpeall Kilfenora chagunta an chláir. As an áit seo a fáisceach muintir Aoife Kelly. Tá cáil náisiúnta agus idirnáisiúnta cheol na háite seo ag banna ceol Kilfenórach. Ach céir bead na ceoltóirí a chimeád an ceolag meacht an nuas síos na glúnta. Sin ábhar a chuid Aoife rimpe le an ochta. Tá mór chuide cosan imethe as an saolsa ach maidan na gcuid ceol. Lodig Aoife an fictúrí nó tafid a bhí dianta ar an ábhar a measc an phobal. Leach agus múnach an ceolar dúis agus na té ceol nó rince a bhícha dithe phríomháideacha go dtí lárna deochadaí. Ach chuid an aglas agus an rialtas deire leha. Fé mar thug John agus Paddy Calóí le fé sa defad a duineach sna 98 daí. He didn't like, he said, they were sinful, he said. They was holding too long, he said, until the early hours of the morning, he said. There was a model, he said. Sinful in a model. Yeah, sit there, yeah. Bhíoh tigrince agus ceol ag seanathar Aoife Jimmy O'Donoghue a tá nácha cúigean ish. You'd have dances if people that went away to America and came back after maybe 10 or 12 years, and there'd be dances for them. Tá an bailiúchan cura fáilig a Aoife is sé thaobh idirlína tá fáilsethe líne. Is tógur éoch san áit seo, ach is dóilm gohfuil sé cótábhailteach. Tuis go raibh clúgus cáil tríd an domhan an Kilfenora Céilí Band, ach bhí daoine eile amachchas á sin roimh an Kilfenora Céilí Band, agus tháinig an ceol ó glún go glún a níos sin, agus is é sin an tábhacha a dá bhaint le seo. Tá deire take leanna tuthe rince agus ceol fé mar a bhíoch ach maidan an ceol a gcónaí sa. Agus le tógra Aoife tá a hantas tucha hinis do chuide cosan a chimeád an ceol a gmeachtan sa an nuas síos na glúnta. Tomás ó Mainnín Nuacht TG4 i Kilfenora chun ceol.